Рахазва Махачкъала. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар. Эхиримжи хабарар гузва чна. Чна гьеле хабар гайивал, и йикъара Россияда сад тир Арабрин Эмиратрин посол Мухаммед Ахмад Аль-Джабар Дагъустанда ава. Дагъустандин кьил Сергей Меликова посолдихъ галаз тухвай гуьруьшмишвиле къейдна хьи, къенин юкъуз Дагъустандинни сад хьанвай Арабрин Эмиратрин арада тешкил жезвай алакъайрин дережадиз еке къимет гузва. Зун инанмиш я, къенин чи гуьруьшди вири хилерай чи саналди тир кӀвалахдиз цӀийи мумкинвилер ачухда. За гьисабзава хьи, къе алишверишдинни экономикадин ва карчивилин алакъаяр гегьеншарунин жигьетдай веревирдер авун кьве уьлкведин арада гзаф важиблу я, лагьана Сергей Меликова. Вичин нубатдай Мухаммед Ахмад Аль-Джабера къейдна хьи, Дагъустан вичиз хас тир адетар, культура авай Россиядин надир регионрикай сад я. И жигьетдай Дагъустанни Эмиратар сад-садаз ухшар я, лагьана посолди. Сад хьанвай Арабрин Эмиратар уьлквейрин, халкьарин арада социальный, этнический, динрин ва культурадин жуьреба-жуьревал гъавурда аваз кьабулзавай уьлкве я. Эмиратра 200 миллетдин гражданар яшамиш жезва. Гьар са кас хатасуз, дурумлу ва азад шартӀара яшамиш жезва. Абуру чпин диндин адетар ихтияррикай са магьрумвални авачиз тухузва ва вирида государство дурумлудаказ вилик финик чпин лайихлу пай кутазва. Россияда сад хьанвай Арабрин Эмиратрин посол Мухаммед Ахмад Аль-Джабер Дагъустанда авайла, етим аялрихъ ва диде-бубадин гъил аламачиз амай аялрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. И гуьруьшда гьакӀни Дагъустан Республикадин вице-премьер Муслим Телекавова ва образованидин ва илимдин министр Яхъя Бучаева иштиракна. Муслим Телекавова тебрикдин гафар лугьуналди къейдна хьи, етим аялриз гьукуматдин патай кьетӀен къайгъударвал герек я. Чун патал аялри чпин уьмуьр ва вири шадвилер тамамдиз гьисс авун гзаф важиблу я. И кар патал чна чалай аслу тир вири крар ийида, лагьана вице-премьерди. Вичин нубатдай посолди республикадин руководстводиз вич хушдалди кьабулунай чухсагъул лагьана. Чи девирда ерилу образование къачун гзаф важиблу я. Къе чаз кӀелунар тафаватлу хьайи Дагъустандин аялриз сад тир Арабрин Эмиратрай тир дустарин патай савкьватар гуз кӀанзава, лагьана Мухаммед Ахмад Аль-Джабера. Посолди Дагъустандин школьникриз Lenovo маркадин ноутбукар багъишна. Гьелбетда, аялар кьадар авачир кьван шад тир. Дагъустандин шуьшедин заводди саки 1 миллиард манатдин продукция экспортдиз рекье туна. 2021 лагьай йисуз 4 миллиард манатдин къазанжи Салават стекло карханади къачуна. 980 миллион манатдин гьазурун продукция заводди экспортдиз рекье туна. Идан гьакъиндай Мирмолдин сайтда хабар гузва. Чешмедин делилралди заводди гьар юкъуз 600-ев агакьна шуьшедин листер акъудзава. ГьакӀни 2023 лагьай йисуз заводда винел пад жуьреба-жуьредаказ туькӀуьрнавай шуьшедин листер акъудунни кардик кутада. Къейд авун лазим я, заводдин продукциядихъ международный стандартдин сертификат ава. Продукция Казахстандиз, Азербайжандиз, Эрменистандиз, Гуржистандиз, Къиргъизистандиз, Узбекистандиз рекье твазва. Заводда 115 касди зегьмет чӀугвазва. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. СтӀал Сулейманан районда гъвечӀи ва юкьван карчивилин векилрин арада кьиле тухвай Йисан карчи конкурсдин нетижаяр кьуна. РикӀел хкин, муниципалитетдин администрациядин финансринни экономикадин управлениеди тешкилнавай и конкурсдин макьсад районда карчивилин хел виликди тухуниз куьмек гуникай, карчивилин виридалайни хъсан тежрибаяр винел акъудуникай ва раиж авуникай, гъвечӀи ва юкьван карчивилин виридалайни нетижалу карханаяр, гьакӀни налогрин пешекар дуллухдилай налог махсус къайдадалди кӀвалахзавай кьилдин ксар гьевесламишуникай ибарат я. Конкурсдиз арзаяр алай йисан майдиз кьабулиз башламишнай. Конкурсдин гъалибчияр ва пишкешриз лайихлу хьайибур вири терефрикай къимет гайидалай кьулухъ хьайи баллрин кьадардиз килигна хкяна. Къимет гудайла асул гьисабдай 2021 лагьай йисуз авур кӀвалахдал бинеламиш хьана. ИкӀ, конкурсдин гъалибчи лежбервилинни фермервилин майишатдин регьбер Раким Гьайвазов хьана. Пишкешдин чкайриз кьилдин карчи тир Муслим Жабраилов ва КФХ-дин регьбер Заур Къамберов лайихлу хьана. Конкурсдин финалдиз акъатай карчийриз сертификатар ва къиметлу пишкешар гана. Муниципалитетдин кьил Саид Темирханова карчийриз райондин экономика еримлу авунин кардик пай кутунай, алакъада аваз ва мергьеметлу крар рикӀелай ракъур тавуна кӀвалахунай сагърай лагьана ва гележегда мадни еке проектрал машгъул жедай мумкинвилер ачух хьун алхишна. Акьалтзавай жегьил несил чи пакадин югъ тирди фикирда кьуна, гьукуматди аялар гьар са рекьяй вилик фин патал жуьреба-жуьре серенжемар кьабулзава. Кардик кутазвай аялрин бахчаяр, школаяр, спортдин секцияр, лагерар ва маса къулайвилер вири гьабур патал я. Амма гьайиф хьи, гзаф дуьшуьшра неинки аялар, гьакӀ чӀехибурни инсан патал яратмишнавай шейэрив къадирсуздаказ эгечӀзава. Чи микрофондихъ Кьасумхуьруьн телевиденидин корреспондент Агьмед Гьуьсейнов гала. Салам алейк, гьуьрметлу юлдашар! Къенин юкъуз районда саки гзаф хуьрера аялар патал ял ядай ихьтин паркар кардик акатна. Гьукуматди и кардиз ихьтин къвердавай фикир гузва. Чи райондани саки 15-далай виниз ихьтин паркар кардик акатнава. Сад ава парк хьун аялар патал, кьвед лагьайди ам хуьн, адахъ гелкъуьн, ибурни чарасуз крар я. Къе абурун гьал гьикӀ ава, санлай и чи районда и карда гьикӀ кьиле тухузватӀа, чирун патал чун къе райондин архитектурадинни градостроительстводин отделдин начальникдин заместитель Мустафаев Мустафа Абузаровични галаз ДаркӀушин хуьре ава. Мустафа Абузарович, инал парк ахъайна акьван са гзаф вахт туш. Санлай чи районда шумуд парк ава ва абур гьи гьалда ава? Гьуьрметлу юлдашар, квез малум тирвал, эхиримжи йисара райондин руководстводи и паркариз ва социальный направлениедай еке фикир гузва. Ава чи районда исятда алай вахтунда халкьдиз, аялриз ихьтин дуланажагъвилиз и къугъвадай площадкаяр кун патахъай хейлин паркар, скверар, детский площадкаяр эцигнава. Исятда вири санлай къачурла авазва чи районда 17 парк. 15 авазва, кьвед эцигзава исятда алай вахтунда. Ибурукай за лагьай жеда, ибур вири полностью гьукуматдин федеральный, республиканский бюджетрай пул добыватьна райондин руководстводи. Авуна гьар са хуьруьз. Чаз аквазвайвал, исятда чна вацра са сеферда, кьве сеферда рейд, проверка ийизва социальный паркар гьикӀ аватӀа. Ну, гьелбетда, ханвай чкаяр авазва, жезва. Аялрин родителри кӀваляй ихьтин шегьеррай патарилай хквезвай аялар жезва, скамейка кьилерал акьахзава, плафонар хазва. Ну, советри, глава сельских поселений абур туькӀуьр хъийизва чпин къуватралди. Алай вахтунда исятда чун ава ДаркӀушин сельский советдин территорияда. Чаз аквазва инал скамейкаяр ханва, чугунный скамейкаяр, пуд скамейка ханва, плафонар ханва, кьацӀанвай чкаярни ава. Ихьтин семечкаяр тӀуьна гьар са касди урнин патав гваз вири чилерал гадарзава. Гъайи баклажкани вири гьа чилел туна хъфизва. Ну, идалай фейи паркарни ава, примерно, Спикский зонада. Са зелёный насаждение амач, 80 зелёный насаждение кӀурнавай тир, са затӀни амач, калиткадал задвижка алач, ахъаз физ хквезва, са мекьи иесивал ийизвач, эквер вад плафондикай са плафонди кӀвалахзава. Амма паркарани чна постоянно рейдовый проверка ийизва, порядок авай чкаярни ава. Вини столдал чун фена килигна паркунин состояниедиз, кьацӀанваз подметать кас авач. Гена Герейхан совхоздал паркунин состояние касица чун фейила, порядок ава вири ава. Хъсан тарифдай чкаярни ава, Куркенский территорияда лап идеальныйда ава. Вучиз лагьайтӀа глава сельского поселениедин кӀвалахзава, халкьдини порядок соблюдаться ийизва. Ну, ихьтин кимизвай чкаярни ава, гьелбетда. Ну, советри постоянный ремонт ийизва. Касумкентский сельский советди почти ЦӀийи хуьре авай са парк ава, Чернышевский паркуни, вири туькӀуьр хъувуна цӀийиз. Кьве къала, пуд къала, кяхӀ са къадал, кяхӀ са къадал, са микьва воспитательный кӀвалахар диде-бубадини, муаллимрини, вирида, чӀехи-гъвечӀидани вири тербияламишна кӀанзава, ийимир, жемир лагьана кӀанзава. За гьа тӀалабзава вири глава сельского поселениейривай, чна ракъурнавай советриз, вири по электронной почте ракъурна замечанияр аватӀа. Гьабур тӀалабда, гьабур устранить авун 1 сентябрдалди. ЦӀийи ктабар. И йикъара Эминхуьряй тир Исмаил Агьмедован «Хтвар гъар» тӀвар алаз цӀийи ктаб акъатна. Ам Махачкъалада «Мавел» чапханада акъуднава. Ктабдиз редакторвал республикада машгьур журналист ва публицист Нариман Ибрагьимова авуна. 224 чиникай ибарат тир «Хтвар гъар» ктабдин автор яргъал йисара Аламишинский совхозда бригадирвиле ва профсоюздин комитетдин председателвиле кӀвалахай хтваргъви Исмаил Агьмедов я. Са шумуд йисан вилик ада вичин хайи хуьруькай «Хтвар гъар» тӀвар алаз сад лагьай ктаб акъуднай. Исмаил Агьмедова вичин хуьруьнвияр тир 170 касдикай делилар ва абурун шикилар кӀватӀна, «Хтваргъвияр» ктаб чапдай акъудна. Ам хуьруькай, пӀирерикай ва мискӀинрикай, яру партизанар, дяведин иштиракчияр, къизгъин чкайра хьайибур, алимар, спортсменар, духтурар, муаллимар, хуьруьн майишатдин пешекарар, игит дидеяр, культурадик пай кутурбур, шиирар кьилерикай ибарат я. Ктабда Хтаргърин хуьруьхъ, адан тӀебиатдин гуьзел ва тарихдин чкайрихъ галаз алакъалу хейлин шикиларни ганва. Исмаил Агьмедова ктаб акъудуниз пулунин такьатралди куьмек гунай хтаргъви кьегьал ва мерд хва Шагьбаз Асахановаз сагърай лугьузва. Мад са цӀийи ктаб, «Мехъерин шурва». Ам Рамазан Дадашеван къелемдикай хкатнавай пуд лагьай ктаб я. Ана авторди эхиримжи йисара кхьенвай гьикаяяр гьатнава. «Мехъерин шурва» ктаб яцӀу жилдер алаз 150 экземплярдин кьадарда аваз акъатнава. Чна Исмаил Агьмедоваз ва Рамазан Дадашеваз цӀийи ктабар мубарак авунихъ галаз сад хьиз, чаз абурухъ мягькем сагъламвал, яратмишунрин рекье мадни еке агалкьунар хьана кӀанзава. Спорт. И мукьвара Кьурагьрин хуьре мини-футболда дуствилин санал тӀвар ганвай кубок патал акъажунар кьиле фена. Мярекат Кьурагь райондин администрациядин физический культурадин, спортдин ва жегьилрин крарин рекьяй отделди Хпежрин хуьряй тир карчи Альберт Вагьидовахъ галаз санал тешкилнавай. Муниципалитетдин администрациядин пресс-къуллугъди хабар гайивал, вад лагьай сеферда кьиле тухвай и турнирда ЦӀи Кьурагь райондин жуьреба-жуьре хуьрерин санлай къачурла 15 командади иштиракна. Судьяйрин къарардалди абур кьуд дестедиз пайнавай. Пуд юкъуз давам хьайи акъажунра судьядин везифаяр СтӀал Сулейманан райондай тир Ролан Рамазанова тамамарна. Нетижада сад лагьай чкадиз «Лекьер», кьвед лагьай чкадиз «Махачкъала» ва пуд лагьай чкадиз «Арт Колор» командаяр лайихлу хьана. Абуруз кубокар, медалар, грамотаяр, пулдин ва маса пишкешар гана. Турнирда тафаватлу хьайи кьилдин спортсменрин алакьунарни пулдин пишкешар гуналди къейдна. Абурун арада Назир Фейзуллаев, Хидирнеби Хидирнебиев, Марат Рамазанов, Ислам Мамедов, Гьажимурад Рамазанов, Замир Гьажиев ава. Турнирдин гъалибчияр тебрикзавай мярекатдал акъажунрин кьилин спонсор Альберт Вагьидоваз Кьурагь райондин администрациядин патай разивилин чар гана ва районда спорт вилик тухунин кардик чӀехи пай кутунай сагърай лагьана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална.